Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu ngei le maw. Ina tuni pen new lampang gen ni ina, ni 27, 11 kha, 2025 kum hi ei maw. Ina Kawlgam vai pen themcik khat masasak pak ni ina, ci ni ina Kawlgam vai gen pak ni maw. Bang thu a om hiam cih leh US ina Kawlgam mite pen amau gam sungah themvei khawl pak theihna ahi, TPS ci ina tua phalna ci ni maw, theihpihna gentehna ina Kawlgam mite mana khak kik dingte lak panin ah khak kik loh nading maw, thukimna khat, amau hiang theihpihna khat hong bawlsak uh hi ina. Hih tawh kisai pen Pu Donald Trump ina i theihsa mah bangin ah phiat ta mawk ai ve. Ina hih pen phiat ta mawk ina, January kha ni 26 ni maw, tua ni 16 ni zaw maw tel lian keng ina tua ciangin ah kipan ta ding hi ci hi ina. Hih tawh kisai pen tu laitakin ah new le media khempeuh ah an kamlimna pen ci le zasan danin ah a tuat uh khat hi maw. Ina hih tawh kisai ina mipil misiamte in ah bangci danin ah gel ngaihsun hiam cih leh galkap lamte i gualzawhna i na meih khat hi mate. Galkap lamte in ah gualzo to suaksuak ding a, ahi hang tua i cih takteh mipi thautawi lamte pen beisiang kiukiu dingin ah galkapte in khutmat gai ding cihna bel hi peuhmah lo maw. Amah i a thu ah US i cihte khawng bangbang a thuman ang ding a, thuman lo ang ding zong a leitung a dia bel amah a do zo om lo ahih ciang maw. A man lo zaw hong kop ahi zong, a kop zawkzawk a gualzo ding pian hi mai ve. Bang hiam cih leh a leitung khempeuh pen aman uk in ah dan pia mang thei maw. Kidona zong pen amah a mi om venvan mah leng i thau ding, i galvan ding om kei leh hi thei lo mate. Tua dan mah a thau neu i neih khit ciangin a thaupi vanleng kapna khawng zong kideih toto ci ni. Tua khempeuh zong pen neih theihna, neih loh theihna pen thu sai mahmah e maw hi US in. Tua i cianga galvan lian mah tawh kul ai ve maw. Tua i cianga hih US in ah tua dan thu hong gen khit zawh a sawt lo in ah Bogyoke Min Aung Hlaing te ahi zongin ah, Zaw Min Tun te khawng ahi zongin ah amau bel nuam mahmah kha ding. In ah bang, MRTV panin ah bang thu hong ging hiam cih leh hih tawh kisai in ah, a zaw deuh in ah i gam buaina hanga upadi a bawl tawm uh ci dia maw, 505 maw. Tua upadi a bawl tawm uh pen, tua pen phiat ding in ah a ci om in ah, tua ciangin ah hih tawh mat ding a, a gelsate uh le a matsa teng khempeuh zong suaktasak ding ci in ah gen uh hi. Tua pen a zaw deuh in ah Kawlgam daisakna ahi zongin ah i tu laitak kumpite simmawhna nei cei cih mat theihna maw. Tua dante a matna uh hi in ah upadi poma 505 tawh a mat khempeuh suakta ding. Tua bek tham lo in ah a mat lai dingte nangawn a ciaptehsate uh pen phiat gai ding ci hi. Tua ahih manin ah kumpi lam ci mai dia maw, i galkap lamte in bel bang ci hiam cih leh gamdang a om a pai khempeuhte pen manlang takin ang cia unla, Kawlgam kiteelna pen ong lap un, me ong khia un ci hi diat se ve maw. Ina bangbang ahi zong bel sialvom le sialvom kingaisih dan mah in ah kumpi khat le kumpi khat mah pen a tawptawp a pangkhawm veve pian in tua dan hi kei le zong pen a gam tam lua kumpi a deih lo maw. Amau kumpi deih lo a i tawng cian cin i thau tawi a tuamtuam tampi tak om. I a yang ei Kawlgam bel suk deuh lakah a pa zong hi kha in cin maw. In tua dan hi in ah, tua ciangin ah hih tengah gualzawhna, Kawlgam galkapte in ah gualzawhna maw, ankuang umkhopna khawng zong na na nei uh hi in ah, a yang in ah a si a lawm le a gualte khawng uh, tuate zong pen dahpih mahmah uh ahih manin ah tua tengah minute 1 sung bang pen a dahpihna uh pen kilangsak in ah tang lo in ah ding uh hi cihte zong in ah maw, om hi. Hih pen Zangkong a thupiang maw. Tua ciangin ah hih tengah bang om hiam cih leh, amau i lasakna tawh hi zong maw. Tua ciangin ah, la siamte zong, siam pha lote zong ci mai ni. Tuate khawng tawh zong lasak khopna khawng zong nei in ah pawi nasia mahmah in ah zang uh hi ci. In nitak ai ve maw hih khawng pen hih cia i et cianga. Tua cianga bang mu i hiam cih leh hih nitakpi a hih dana om thei ahi vua leh, Zangkong khawng a pen nitak khawng a kivak thei mah maw, simin sikan om lo ai tam cih khawng maw. Tua khawng zong pen dotnop huai phial ei, a theiten Zangkong pan hong en nam vua leng gen mah dih vua tua vai maw. Zangkong khawng nitak nai 6 khit zawh vahkhuan om lo cihte pawl khawng zang lo nai vuam maw. Tua khat Zangkong a omte, upmawh thu gen kon la Zangkong a omte lianin comment ah gen vo maw, amah niu khaw zong en gen kik nuam kha ding i cia maw. Tua ciangin ah hih tengah Muko le Mumeih kimah Kawlgam galkapte pen lut kik ziahziah ta hi. Ci-in ah video tawh zong hong suaksak uh in ah, pawlkhat media ngai leng pen media i cih bel i gengensa dan hi lel maw. I ngaih zawkzawk lam pen hong lut nawh ai ve. Gentehna in ah, ken bang a nih a ngai tuak kaih cianga, pawlkhatte in ah galkapte lut in ah mipi kuamah om lo in ah taikhia gai uh hi. Ci-in ah hih i muh dan a mipi a om mel lo teng video zaih maw. Tua dan khawng a hong bang khat zong om. Tua ciangin ah den a i muh masak dan a, den ciangin zong paisak kik ni in ah. Tua dan a bangci dia galkapte a lut cianga mipi pen om lua kisa in ah a na dawn ziahziah hi dan a Pak Kawl khawng a na pia maw. Tua ciangin ah, en bel bangci a mui teh, mui dawn ngek maw, amau Kawlten amau Pasian biakna khawng va a tun thei zel tuate khawng na pia maw, hua a tawi ngeingaite maw. In ah amau pahtawina khat a zat uh hi in ah. En i nisuh nipi khawng cianga huate i bang khat dan a maw. Nisuh hiang khawng i tawi dan a tua dan pian amau pen thupi mahmah ngaihsut uh hi. In mi bel a tai zong om mah in ci, ciang gen leng a tai lo zong om ding. Bang hang hiam cih leh khuapi khat cih pen a galkap lampang mahmah zong na om ding hi ven maw. Tua hi cianga tai zong om ding, tai lo zong om ding hi in ah, na niu ngaih pen mipi tai gai cih niu na ngaih leh aw, amah pen tua dan hi. Mipi tai lo in ki welcome ziahziah cih ngeingei leh aw, amah pen a niu tua dan hi cih theisiam ziau lecin ken bel a niang gen khawm maw. A tai zong om ding, a tai lo zong om ding. Tua i muh ciangciang a pen a tai lo zong om, Pak Kawl a na pia zong om hi cih mate, tua zong a gen nuam hi ang ei. In ah Kawlgam vai pen USA kumpi in ah na gam uh hoih ta ahih manin ah ciah ta un ci mawk in ah, a hiang a la ei a sunga te la tel lua mai e maw, hoih nai lo, kiciah nai lo hi photphot. In ah a hiang mipi in bel ai leh a kigen ngam khol lo om in ah, tua pen bang hiam cih leh tua kiteelna hong man photphot leh i buai ding le la buai san vak hang in ah, i buai kei ding le la i gam hong hoih hanhan inteh cih bel mipi tampi tak i upna hi maw. Bang hang hiam cih leh minam a tuamtuam in, Zomite in, Chinte in, Kayinte in, Kayate in, Monte in, Yakhaite in, tua dan a tangmi khawng nei tiptep a lotdaw thu va kikum taktak leh thautawite zong tham themthem a hong khiam thei maw, a ziau. Tua ciang ci nei lungdam ei.